Tubazaniye amakuru ahambaye cyane ari kuvugwa ku rubuga rw'intambara hagati ya M23 ndetse na FARDC n'abo bafatikanije, aho ibintu bitoroshe na gatoya ku ruhande rwa M23, aho abarwanyi bayo bari kwicwa ku bwinshi, ariko nabo bakagerageza kugenda bisubiza uduce tumwe na tumwe bari bamaze iminsi baraswe na FARDC ndetse n'abo bafatikanije. Ariko ikigaragara nuko leta ya Kinshasa yashize ingufu zikomeye cyane mu kurimbura burundu umutwe wa M23 ku butaka bwa Kongo, ariko benshi bakabona ko ari ibintu bidashoboka kandi ko ari ibintu bigoranye, mu gihe M23 ifise ico irwanira kandi izi neza ico iriko irashaka, aho iriko iricwa ku bwinshi, ariko bikaboneka neza ko igenda yisubiza uduce dukomeye kwari kwarafashwe na FARDC ndetse n'abo bafatikanije. Hari byinshi twabateguriye nyine tugiye kubashikiriza muri ano makuru twabateguriye. Wowe ico ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro ducisha kuno muyoboro wa YouTube, ico usabwa nta kindi no gukanda kuri subscribe kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Imirwano ikomeye hagati y'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 yaramukiye muri teritwari ya Masisi, aho hishwe abagwanyi benshi ba M23, ariko bikaboneka ko M23 iri gukora ibishoboka byose kugira ngo yirwaneho amaze irengere abanyagihugu. Ivuga ko igomba kurinda leta ya Kinshasa, kuko leta ya Kinshasa iri kwica bikomeye cyane abanyagihugu, cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi. M23 nayo ikaba iri gukora ibishoboka byose naho bari kwicwa ku bwinshi, ariko bakongera kwisubiza uduce bari bamaze iminsi baratswe na FARDC n'abafatanyabikorwa bayo FDLR, abacancuro, imitwe ya Wazalendo, ingabo z'u Burundi ndetse n'iz'umuryango wa SADC bamaze igihe bagaba ibitero karahabutaka ku nyeshyamba za M23 bagamije kureba uko bazirukana mu bice bya teritwari ya Masisi igenzurwa na M23, kandi M23 idashaka kuvamo, kuko naho inyeshyamba za M23 ziri kwicwa ku bwinshi biraboneka neza ko ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo zigumane ibice zari zarigaruriye, kuko ziri kugenda zigarurira ibice bikomeye cyane byari bimaze iminsi bifiswe na FARDC ndetse n'abo bafatikanije. Ni imirwano yatangiye gufata indi ntera mu kwezi gushize kwa Mutarama, ndetse abakurikiranira hafi iby'iyi ntambara bateganya ko ishobora gukomera kurushaho muri uku kwezi kwa Gashyantare, bijanye n'uko abo M23 ihanganye nayo bateganya kuyiviraho inda imwe mu rwego rwo kuyitsitsura burundu ku butaka bwa Kongo, aho twababwiye ku munsi w'ejo ko FARDC ndetse n'abo bafatikanije ari bo SADC bafise umugambi ukomeye cyane wo kuzana abasoda bashika mu bihumbi 100 ndetse no kuzana ibigwanisho bikomakomeye harimwo imbunda za rutura ndetse n'ibindi bikomeye harimwo indege z'intambara, drone, ibifaru, kugira ngo barimbure burundu umutwe wa M23 ku butaka bwa Kongo. Ariko M23 nayo ikaba iriko iriga amayeri mashasha kugira ngo izirwaneho igihe izo ngabo zizaba ziyemeje kubarimbura burundu, kuko M23 yo ivuga ko igomba gukora ibishoboka byose ikarinda ubusugire bw'abanyagihugu ndetse kandi igaharanira uburenganzira bwayo yatswe na leta ya Kinshasa. Umuvugizi w'uyu mutwe Laurence Kanyuka avuga ko imirwano yakomeje nyuma y'uko ingabo za leta ziteye ibirindiro bitandukanye byawo muri teritwari ya Masisi. Kanyuka yanditse ku rubuga rwa X ko ingabo zihuje z'ubutegetsi butemewe bwa Kinshasa zirimo FARDC zasubukuye ibitero ku basivile mu duce dutuwe cyane imweso, Mushaki, Karuba no mu nkengero zawo. Ziri kwifashisha imbunda z'imizinga, ibifaru by'intambara na za drone, aho abarwanyi ba M23 bari kwicwa ku bwinshi, yaba mweso, Mushaki ndetse na Karuba. Akaba ariyo mpamvu benshi bavuga ko M23 igiye guhura n'ingorane zikomeye cyane mu minsi iri imbere, kuko ubu ngubu iri kwirurwa ishingura abarwanyi bayo bariko baricwa n'ingabo za leta n'abo bafatikanije, ariko yo ikavuga ko ari abanyagihugu bari kwicwa. Ibiriko birahakanwa n'abariko bararwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, aho bavuga neza ko bari kwica abarwanyi ba M23. Ibyo M23 yihakanira kure, ikavuga ko FARDC iri kwica abanyagihugu, ariko benshi bakavuga ko ibintu bibandanya kuba bicane, kandi bakabona ko iyi ntambara igiye gukomera cyane kubera imbaraga zikomeye cyane perezida w'igihugu ca Kongo ari gushiramo kugira ngo atsinsure burundu uyu mutwe witwara gisirikare, witwa ko ari umutwe w'iterabwoba ubarizwa ku butaka bwa Kongo M23, aho bamwe mu bategetsi bakunze kuvuga ko ari umutwe
wari umutwe wo mu kindi gihugu, aho bakunze kwagiriza M23 ko ikomoka mu Rwanda kandi ikaba ihaga byose n'igihugu cy'u Rwanda. Ibyatumye nyine mu minsi iheze aho perezida wa Kongo yari ariko ariyamamaza yavuze ko agiye gutera u Rwanda, kandi avuga ko afise ubushobozi bwo gutera u Rwanda arigoma amaze agatera Kigali. Ibyo byose nyine bikaba bimaze iminsi byerekana ko ibintu bigiye kuba bacana mu minsi iri imbere. Ni mu gihe nyine ku rundi ruhande M23 nayo iriko irabona imisada ikomeye cyane, aho ingabo za Uganda zamaze gushika ku butaka bwa Kongo, zikaba zaje zifise ibigwanisho bikomakomeye kandi zikaba zije gufasha umutwe wa M23 kugira ngo igobotore abanzi uriko bararwana nabo, ariko abenshi bakavuga ko FARDC ndetse n'abafatikanije bigoye ko bazigira batsinda M23, mu gihe M23 ifise ikirwanira kandi ari inyeshyamba zimenyereye amashamba ndetse n'intambara. Kanyuka yibukije umuryango mpuzamahanga n'imiryango y'ubutabazi ko ibitero ingabo za leta ya Kongo ziri kugaba imweso bigamije kurimbura abaturage, agaragaza ko kuba ntaco iyo miryango iri kubikoraho ari byo kwamaganwa ndetse byivuye inyuma. Imirwano yo kuri uyu wa gatanu ije ikurikira indi karahabutaka yiriwe ibera muri teritwari ya Masisi. Ni imirwano yasize M23 ku ruhande rwayo ivuga ko yigaruriye uduce dutandukanye turimo Rushonga, Majagi na Kabashumba, duherereye ku birometero 5 uvuye ahitwa Ngungu, nk'uko ihuriro Alliance Congo ribivuga, aho nyine rivuga ko ibi bintu biriko biraba biri guca intege bikomeye cyane M23, ariko ko M23 itazigera icika intege, ko ikavuga ko izagumya kurinda ubusigire bw'abaturage, kuko biboneka neza ko leta ya Kinshasa ishaka kurimbura abanyagihugu bo mu bwoko bw'abatutsi. M23 kandi ku mugoroba wo kuri uyu wa kane yatangaje ko yigaruriye umusozi muremure wa Kagano nyuma yo kuwirukanaho ihuriro ry'ingabo za leta, aho nyine babirukankanye ku rugero rwo hejuru cyane, kandi M23 ikavuga ko itazigera icika intege kuko ifise umugambi wo kugumya kurinda abanyagihugu, aho iri gukora ibishoboka byose ikagenda ihitana zimwe mu ngabo ziriko zirifatanya na FARDC, aho M23 iri guhitana abarundi batari bake. Abasoda b'u Burundi bakaba bamaze kugendera muri iyi ntambara, akaba bamaze kuba benshi, aho ku munsi wa gatatu umutwe wa M23 ku wa gatatu tariki ya 31 Mutarama wivuganye Majoro Sindayihebura Adrien, umwe mu basirikare bakuru u Burundi bwari bwarawohereje guha ubufasha ingabo za Kongo Kinshasa FARDC, aho M23 ivuga ko umuntu wese uri ku butaka bwa Kongo atari umunyagihugu wa Kongo wese azahura n'ingorane zikomeye cyane. Amakuru avuga ko uyu musirikare yiciwe muri teritwari ya Masisi, ahaniciwe n'abandi basirikare benshi batari bake bari kumwe nawe. Majoro Sindayihebura yiyongereye ku bandi basirikare benshi b'abarundi barimo n'aba ofisiye bakuru M23 ikomeje kwivugana kuva mu mwaka ushize wa 2023. Amakuru avuga kandi ko Majoro Sindayihebura Rukambo ari ubwa kabiri yari yoherejwe kurwana mu burasirazuba bwa Kongo, dore ko mu kuboza umwaka ushize yari yakomerekeye mu mirwano, biba ngombwa ko ajya kuvurirwa i Bujumbura. Bivugwa ko ubwo yari arwaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi General Prime Niyongabo ari mu bamusuye akamushimira ku bw'ubwitange yaherukaga kugaragaza ku rugamba, aho imitwe ya Wazalendo yaherukaga gutererana ingabo z'u Burundi, bikaba ngombwa ko ziraswa na M23 ku bwinshi, aho nyine Majoro yahise abahindukirana nawe atangura kurasa iyo mitwe ya Wazalendo mu rwego rwo kwihora, kuko yaramaze kubona ko bahemukiwe ku buryo bukomeye cyane. Ibi byose biriko biraba mu buryo nyine M23 iri kugerageza ibishoboka byose kugira ngo yirwaneho amaze itabare abanyagihugu bari guhura n'ingorane zikomeye cyane kubera ibitero bari kugabwaho n'ingabo za leta n'abo bafatikanije. Umutwe wa M23 biciye mu ihuriro Alliance Forever Congo usanzwe ubarizwamo watangaje ko wambuye ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Congo uduce dusha two muri teritwari ya Masisi. Ni nyuma y'imirwano iri gusakiranya impande zombi kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 1 Gashyantare 2024. Hafesi ku rubuga rwayo rwa X yavuze ko uduce ingabo zayo za M23 zigaruriye mu gitondo turimo Akarushoga,
Majagi na Kabashumba duherereye ku birometero 5 uvuye ahitwa Ngungu muri teritwari ya Masisi, aho nyine M23 iri gukora ibishoboka byose kugira ngo yirwaneho. Iri huriro ryunzemo riri byongereye kandi ingabo zacu zageze muri Kazinga mu birometero bike uvuye i Rubaya. Imirwano iracyajya imbere mu misozi ikikije umujyi wa Sake n'igiturage cya Karuba. Iryo huriro rivuga ko kuri ubu ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa rikomeje kugaba ibitero ku birindiro by'ingabo zayo muri Karuba, gusa zikaba zikomeje gukora ibishoboka byose mu kwirwanaho kandi mu kurinda abasivile kugira ngo ntibagire ikibazo bahura nacyo, nk'uko M23 yemeje ko igomba kurinda abasivile kugeza ku munota wa nyuma, ariko guverinoma ya Kongo nayo ikaba iri gukora ibishoboka byose kugira ngo itsembe burundu uwo mutwe wa M23 ku butaka bwa Kongo, aho abarwanyi ba M23 bariko baricwa ku bwinshi n'ibitero biri gukorwa na drone ndetse n'imbunda ziremereye zigiye ziri ku misozi itandukanye, aho bashaka kumara burundu umutwe wa M23, ariko benshi bakabona ko leta ya Kinshasa naho yakoresheje ingufu nyinshi cyane kugira ngo irimbure uwo mutwe bitazigira biborohera, kuko uwo mutwe nawe urafise amaboko menshi kandi n'umutwe uriko wirwanaho, kandi bikaboneka neza ko uri kugenda ubona ubufasha bukomeye cyane, nk'aho ku munsi w'ejo ingabo za Uganda zageze mu gihugu cya Kongo ku bwinshi kandi zikaza zitwaje ibigwanisho bikomakomeye, harimo ingabo zimenyereye intambara, zikaba zaje gufasha M23 ku rugamba kugira ngo barabe ko M23 yagumya kwirwanaho kandi ikaguma kugumana uduce imaze iminsi yarigaruriye.